أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга. Нийса новкъа тӀегӀерташ долчу, шайн къоман бала а болуш, маршонна ойла йолуш болчу нахе. Яра къамел дӀадоладалале доӀа луур дара суна. Я АллахӀ, тхан нийсачу цӀена далахь, тхо нийса новкъа тӀе далахь. Тхан барт цхьаъ бай, тхо вовшийн накъостий дай, вовшийн гӀортош яй, хьайн нийса новкъа дӀадаккха пурам лолахь тхуна. Я Раббана, я АллахӀ, тхан нийсачу цӀена дацахь, нийса новкъа тӀе тхо дацахь, хьайн нийса новкъа гӀоте, хьайн нийса новкъа дахалахь тхо. Шун дуьхьал тӀаьхьало хир вацара со, это сайн окхуман бала кхочуш дела шуна сайн, вайн къоман юкъе долу хьал, сайн хеташ дерг дӀадовзийта лууш деш ду шуна ас яра къамел. Шуна цхьаболчарна цатам хила мега шуна ас дечу къамелах. Шайн цатам хилехь а, хуьлехь а, къинтӀера а довла. Нийса кхета а кхеталаш вай долчу хьалах. Вайна цхьана хӀуманна, цхьана баьхнан Дала, цхьана хан-заманца ме кхетам ца ло Дала вайна хьа. Суна 20 шо оьшна шуна яра кхетам тӀе кхача. Дала вай нийсачу кхетамна, нийса суна тӀе дахкадойла вай. Цхьа кхо хӀума ду вайна юкъе Дала лелаш, и кхо хӀума чӀогӀа зе долуш, вайна зе деш кхо хӀума ду иза. МостагӀа вайна юкъе деккхина а ду иза, намеренно. ТӀаккха цхьа хӀума адам ша муьлхха деш долчу хӀуманна, цхьана хӀуманна тӀе а товжина, цхьана хӀуманна тӀера ме саго шен коьртачу нисдина хӀума ца до. ТӀаккха и вайна тӀе товжийла езале хууша, вай мостагӀа вайна юкъе даьхна хӀуманаш долчу инзаре вайна зе деш хӀуманаш ду, я вай Ӏадатана, дина нийса догӀуш хӀуманаш дац уьш. И дуьххьара долу дерг, цхьайолу тоба ю оцу хӀуманна тӀе а товжина Ӏаш, вай ницкъ бац, вай ресурс яц, Путин вала а велла, гӀазкхий дӀа а бовла, Россия йоха а йоьхна, иштта вай цӀа а дахана, вай маршо хьайоккхург ю, пачхьалкх дӀахӀоттаяр ю, выбораш яр ю бохуш. Бакъ дац шуна, иза хилалур дац шуна, далур дац шуна. Тахана куьг хьаькхна гӀазкхий дӀа арабаьхча, вай цхьа а дан хӀума дац шуна, цига вай пачхьалкх а ялур яц шуна, хӀун ялур яц. И нийсонна тӀе оцу пачхьалкхан дӀакхехьа, дӀалелае, оцу нийсонна тӀе Ӏа, нийсонна тӀе пачхьалкх хила вай къам ца кхийдина шуна. ШолгӀа долу хӀума ду шуна, тахана цхьаболчу цу тӀе, цхьаболу нах оцу шолгӀачу хӀуманна тӀе тевжина Ӏаш ю кхин цхьа тоба. Иза вай генофонд дӀаяьлла, вай къонахий дӀакхелхина, вай тӀаьхьенаш хьалакхийна, царех профессорш, академикаш бина, иштта, цара цхьаъ дер ду бохуш. Цунах гӀуллакх хир дац шуна, цӀера бераш гӀазкхийн Ӏадат тӀе хьалакхуьйсуш бу шуна, гӀазкхийн бутт тӀе хьалакхуьйсуш бу шуна, кхуза бераш шай-шаьш болчу пачхьалкхийн бутташ тӀе хьалакхуьйсуш бу шуна. Царех профессорш, академикаш хуьлехь, ша-шай болчу пачхьалкхашна шай бутт йолчунна хӀума хир ду шуна, царна маршонан бала болчу кӀезиг саг хир ву шуна. Цунна масал вайна, Сири, Ираки арадовла, Туркойн махка дӀабахана болу вай нохчийн тобанех масал ду шуна вайна. КхоалгӀа дерг ду шуна динаца, ийман чӀагӀдина, ийман чӀагӀдинчул тӀаьхьа цхьаъ дан деза бохуш иштта. Массо а каждый шен даг чу хьовсалш, ярхан йоккхуш, ша окху хан тӀе ваьлла, ша къанваллалц, ша воккха хиллалц, шен ийман мел чӀагӀделла. Вай ийманаш чӀагӀдина, цу тӀе нисделла, вай делла дӀадовллалц дӀагӀор дац шуна, я дахаллур дац шуна. ТӀаккха и пачхьалкхий, и низам, и маршо, ийман чӀагӀдан чӀогӀа дика дисциплина ю шуна. Оцу кхаа хӀумано вайна деш чӀогӀа зе ду, оцу кхаа системица вай тийша деш, вай дуьхьал бовла мегаш болуш болу нах, нийсонна тӀе гӀорта мегаш болу нах, вайна тӀе товжийла, хьаелла, оцу кхаа хӀумано вай совцийна лаьтташ ду шуна, оцу кхаа хӀуманна тӀе ло тӀе вай ца довлахь, вай гӀуллакх хир дац шуна, вай лелочунна цхьа хӀума дӀа а гӀор дац шуна. Дала цу тӀе дӀадаккха пурам лойла вайна. Юха шолгӀа долу декъе яра тахана Ичкери ю бохуш, кхо Ӏедал ду шаьш бохуш, и барт боьхна, и пачхьалкхе, кхо пачхьалкхе ю шаьш бохуш лелаш болчу нахе висар луур дара суна. ХӀай бусалба нах, вай хан дӀайоьду ю, вай даккхий хилаш ду. Вай къанлуш лаьтта, тахана далуш дерг кхана ца далуш карадо вайна. Тахана а наха бехк боккху шух. Шу Ӏедал ду, шу оцу маршонна тӀехьа болчу нехан хьалхе ю шаьш бохуш лелаш ду шу. Тахана а наха бехк боккху шух, шайна йовшийн юкъе барт хилла. Шайн тӀаьхьенаш шаьш нийсонга дӀадаха ца дуьту цара бохуш. И цӀе юьсур ю шуна, Делан пайхамара доьшу. Шаьш барт бай, цхьана низам тӀе дохахьара шу. Шаьш нийсонга дӀа а дахана, тхуна дӀадаха меттиг некъ гойтахьара. Тахана оцу дуьнен тӀе муьлххачу маьӀӀе шина саго вовшийн буй тоьхна бат йохийча, эй, нохчий, хьан вадалахь бохуш, цига гӀолла дӀасахехкаш, хӀаллакбеш болу вай кегийрхойн дӀабаха некъ гойтахьара аьш. Парламент, парламент хуьлухьара шу. Госструктура, госструктура хуьлухьара шу. Тахана шайна юкъе барт бина, хӀума конституцица дӀа муха даха дезаш ду, суна чул дика ваха шуна. И хӀума тахана шайн подотчётный долчунна шаьш жоп дала дезачунна жоп луш, шайн нийсонан тӀе, шайна хетарг ца лелош, со пачхьалкх ю ца бохуш. Суна хеташ дерг нийса ду, суна ца хеташ дерг нийса дан а дац, со уггар чӀогӀа пачхьалкх ю ца бохуш. Цхьана барт тӀе гӀой, вай конституцица, вай низамца, и вай пачхьалкх гӀуллакх дӀадохуьйтахьара аша, тхо шу пехота хир ю шуна, тхо шун накъостий хир ду шуна. Шаьш дӀадоьлхахьара шу, тхуна и дӀабаха, дӀадаха нийсонан тӀе некъ битахьара аша, гойтахьара аша. Дала нийсонан тӀе нисдойла вай. Дала шен диканах ма дохийла вай. Дала диканиг гойтийла вай. Кху тӀехь сайн къамел дӀадерзор ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.